Pathen phat pha eipeh uva. Ina kigon dan u chu thusoh khoh aum a le man lou ding, aum lou le man ding ti hi resolution ahi. Pathen in thusoh khoh eipeh talou diu va, pang thei a eipeh pau Pathen thangvah un hen. Ajeh chu houbung tamtah in amang tapon. Nute hi min aina WhatsApp a nute hi kitah koi ko man. Eiho jong hi kimeisan thim le kibang lou ding. Nikum a iman thei lou chu akikhel khoi. Tuchung hi houin jouse jong sanitizer kap u tin, min la jong kikap u, Pathen gon taute ti jing uva tu hi Pathen eipui hung lai jeh uvin, nute ho akiman man in nute nikho kimang ahilou na nageldoh diu than kasei lou ahi. Assam a, Delhi a um ho chun, tikhop kiti mong mong jong angaito nau um chu ahi. Mizoram a oxygen cha jong kimu jou talou. Hiche gam a chu gamnom eipeu Pathen nei jeh in, Pathen thangvah nei in, Hallelujah khat kisam u te. Khat, ni, thum. Hallelujah. Samkit u te. Hallelujah. Samkit nalai u te. Hallelujah. Kagel khoh pen chu, kum khat sunga program kiti khat, man man lou kiti hin, dam sunga dei. Kum ni kimang hile chu, nute value hi koiman asei talou. Hijeh chun nute lamkai ho kapachat uvin, nute ho kapachat uvin. Tuni kal devotion kaman nauva, kahoulimna neo kasei nom e. Nute nikho kiman ding jong geldoh lou nute ho hi, ingol jiu hi ni vangpha ve. Ageldoh ho vang lah chun, nute nikho a anu in, hiche nikho a alom talou dinga a family angaito lou a le Pathen mun ha chu. Nute nikho a sermon khat, WhatsApp message nahet diu ahi. Chapang khat hi lekha athem in, a school uva aminthang tan, topper ahi jing tan. Aminthang jeh in oja hon anu pu pachat, apachat uva ahile, anu jong school a nom tan. Nikhat hi kachapa hi chan geiya, lekha them a kei jong kaminthang tha le, a school kave le ta ma le. Pu theba chapa helou kha. Aloi ho, anu namu le kichat lou ta. Hichu mit khat bou bou nei jeh a chu. Amit lang khat umlou ahi. Akichat uvin, tuni nanu hungin, kakichat dan dan o tile. Alunghang behseh, kanu ahi, kasohnu ahi ati chu. Ajachat. Ahile che, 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 achapa chu. Ache pe, che pe ta lekha them, sap ni ta. Sap ahung hi phat chun, a posting na gam a chun, anu chu midang amusah nom lou jeh in. Ka thei dinga chu, lekha hi ta, Guwahati a posting hi ho ka pe. Lekha in, anu le apa chu, anu sin sin le ala cha cha chu, Guwahati a ni ta. Hung tu, hung de ta lou ti ta ma chu. Achapa chu mi adong in ahol ahol in gam chom a posting na a kache le cha ni anei man ta. Amapa chu. Ajinu jong anu mulou, achate jong anu mulou. Anu ahung hin, insung a kona da le, thilha pi hung hen ta jamu ka. Ahi chu achapan, ibola information in pe lou a nahung ham, kacha le kaji chu kan thei na hung hen ta, tu chu nom a hung ta. Anu le sepe sa dan, ai don ta lou ven. Ni gam dang a che ta. Ahinla anom mang vang chu anu hina chu ageldoh jing thou nan, agam uva program khat akou uvin. Tuni beh le vang kagam u kaphah ahile, ka pangai ta kikona le, anu nom talou. Anu lekha khat alang tel na, kachapa hung phat phat le chule sim sa. Tin lekha khat koi anu nu pui ta. Ahung le, ansa lang adoh le. Nanu chu ni nga masang chun kana pui tauve. Ahile nanu lekha thot khat nang din ache ati avet sa. Avet na le. Adang tampi sutna chu kahet thou nan. Asei la na kasan chu boi. Napa toh, car a chena vang accident in, napa muna thin, nang naleng in thing chu ana chuna, namitchang ajot tan. Hospital a kapui a le, tu le tua hi, mitdang khat natohpi uva hiche chapang hi, amit um ding ahi. Asot le vang kitoh le mu talou, tu le tua kibol a le, khomu le ti phat le nun. Acha ngailu behseh, kei mitchang lang khat hi kaldoh uvin lang, tu tauvin ati. Hiche a toh chun achapa hi, mitcho ding lai chu, anu mitchang toh, ama mitchang toh. Hingpa chun anu ana kidah ahi. Hiche simdoh chu lama leiset hi. Anu jong um talou, anu min a vah le le hi jong kihedoh anu ti ta. Hichun tuni nute ho, chate ho, anu koma kiphin thet thet le, anu popo dinga hujing ho tuni hiche nute niloupi dan kaseidoh nom chu. Nute chate khohsah dan hi tuni hin igeldoh thaute. Hiche mitchang achapa dinga pipa banga eiho nute sese jong hi, amitchang jong aima jouse pe ngam lou nikho man jin. Hitobang niloupi, nu neiya, nu toh bang khom ho jouse dingin, hachangpa kipana niloupi ti kaphondoh nom ahi. Hichan chu nute dinga, tunia dinga welcome speech. Nute loupina le ivailhun lam chu chang hi hen lang. Tuni kikhop lou, leiset kivaihomna dan phabep nute nikho order iti diu ahi. Nu alen penpen order ho chu Jesu kai tu hin tin. Haosan thu hin phong uvin tin, local in thu phong in tin. Tuna kan phon chan chan hi, nute nikho order hi ding, ajui lou um thei lou ding. Ajui lou ho, houbung committee ho, khosung vaihom hon ana sui ding hin tin. Resolution tabang tuni nikho dinga. Eichun mang ngam lou sasa iman nauva chu, ijui diu phabep beh ibol lou uva le, ti ahi chun, khatna, mask, hiche asisen in, chapang chunga chu ta chu. Amasa chu tehse ho, na, dammo ho, ama le tu chunga hi, ahat lai lai, tua thi jouse ho mi hat lai lai chang chu. Ta chu mi jouse, mask katom cheh ding ahi. Insung a nga nahiu le nga in natom diu. Gup nei le gup natom diu. Som nei le som natom diu. Ahi chu mask nakitom a nahile, hiva hi tokah kiti lou chu. Right. Hilai na le kama alut tokah mi thi lou. Natahsa chunga bol um jongle, sabon le sanitizer a nadam dam thei chu. Hiva lut phat le kidam talou ahi. Hia chu mask tom tete ding o. Nahet nauva mipi. Nadam nom le ti chu. Nadam nom lou le, ago keu lai lai jeng nan. Idam nom u le ti te. Nina a, gate koma, party na, tui koi diu sabon toh sanitizer. Sanitizer hi, po cho pa ma thei lou jin, ajo kikhop phat le, Maboi nu le an koten, in khat na sanitizer khat cheh free a pe diu ahi. Hiche na ja jou jou a pat a chu nangman na kichoh ding. Na, free a kihom hom kit talou ding. Haosa te na um na te na mo ti ti talou ding. Hiche mo mo kichai chai le achoh na kipat diu ahi. O. Chule, thumna, maljin. Na chanu hen lang, na chapa jongle, ikho uva chen lou, na mo kou kou talou ding, agia le, khosung vaihom hon, na ga sui diu ahitai. Thukhoh a, Alou thei dammo veiset le, thukhom a le, haosa ho, italou ape. Tah le hetsah diu ahi. Kihetto ding ahi. Koite la na nam dam ti kiman go ta chu. Meitei hon, natna lut lut chu, amau ti, an ti hal ding, ati. Ati ho jong polut sah lou ta chu la. Na to to na hung kihal lou ve, khua kihal lou ve, ta to la kihal na ta na. Meitei te ma pata ta kichat lou. Tamtah damdoh ding. Eiho hin kichat lou hin, tamtah in thi khan ti kichat lou ni. Kichep le mi khat in a tampi pi tou khom. Oi hita lou hi. Chapang ho. Kap kap jong, guli kap jong. Lentol a kichep jong, na bol talou ni nute ni kho ti khai ti. Ajeh chu, na u chu aleng hat te, ana vei ta, anun, in a hen hen te, lentol ham, guli kap ham phalou ba, ahung kilah doh a, adammo kha in ti ja nom ahi. Chubana, dukan, hotel, kihong ding ahi, mahajon ho, kikhah lou ding ahi. Khatcha kikhah lou ding. Ahivanga, dukan nei sese, kot khat le cha kon na hong ding u, na dukan u kibu ding. Ahivang asunga mi hung lut lou ding. Na u chang bou asunga na lut ding, na tou ding. Lungdamna ngaiya, chimthoina, na dukan sunga mi tou talou ding ti nai chu. Na bon na kho kho jeng ding, o te hon cho cho jeng ding. Ahivanga, sum chu sanitizer a na kap diu ahi. Na pedoh le na la lut chu, mahajon sese, sanitizer na cho ding u, na kap chi chi ding u. Na thil chopa chu na vei ta le, nang na vei ding. Na vei lou na ding sanitizer kap ding. Nang kap sa chu, acho ho na kilah le na kit talou ahi. Na he na vo. Chule, hotel bol ho, na chao kidon ding ahi. Tui tah tah na bol uvin. Ahinla, sabji kiti ho. Kong 100 100 na nei lou jiu va, mi khat nehna khat na suhtheng a ka neh pa chom lou na na, sabji kibol talou ding, puri hi ding, a salei chu corona lut ngam deh lou hi. Hiche salei lui, cha salei lui, kimen ding, ahinla chakhon kijang talou ding. Dispo hi ding, i don lou le dustbin a pai ding, sa don lou ding, puri sa toh i me le, hichu hotel te. Ahin touna chu, government order dungjuiyin feet 6 kum in touna na koi uvin. Feet 6 a pat na houlim, tui lou ho chu acha don kiche tauvin te ho poi. Hichu hotel le dukan a hin tin, dan tua kei seilou, haosa hon jan la a, resolution a pass vang chu WhatsApp a hin theuvin tin secretary pan. Kei nei le tunia alou theilou. Adang se, haosa ho thuphon ana ngai tauvin tin. Nute nikho, genthei tah i man nauva, i damna diu phon u hi. Tuni hin, abonchan ana Jesu kei ding le. Nute nikho nomtah i kikhop bang uva, i gam uva, corona hi thilha thah pot ding pon, October le akhoh cheh khat hung ding ti kit uvin, abo sei sei sa u le, scientist ho atahbeh ahi. October a kho cheh a chu, kiven doh thei dingin tun jong training lau tin, kithu oi tan pan lau hitin. Neh hol sese, nahol lou le neh ding lou ding tin, phaten hol uvin. Nahol lou le, naneh hol na von u, sul uvin lang, sabon kisen uvin lang, hoitah sabon a kisen le, akhei ati chu. Neh le diuvin, na natohna, naloi laitah pa navei le nang kipuilut ding tai. Aum ngai tan corona dou ding ti mu mu tin. I ham ta, i kho a thil thil nalai le. Mipi Pathen hung khom hi, ho lam ka hin pe ding nante ti hi, tuni nikho a, thulhuhna iphon u toh,